Чӑваш Енре пӗрремӗш хут «Кӗмӗл чун» форум иртрӗ. Республикӑра ырӑ ӗҫсем тӑвакансем нумай. Вӗсен йышӗнче аслӑ ӑрурисем те пур. Форумра шӑпах 2022-мӗш ҫулти чи лайӑх кӗмӗл волонтер конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Кӑҫал республикӑра пӗрремӗш хут чи лайӑх кӗмӗл волонтер кам пулнине палӑртрӗҫ. Ҫут ҫанталӑка упрассипе ырӑ ӗҫ тӑвакансен йышӗнче Николай Кондратьев ҫӗнтерчӗ. Вӑл ҫамрӑксемпе пӗрле тавралӑха тирпейлеме хутшӑнать. 2009 ҫултан пуҫласа Николай Осипович 75 пин юман лартнӑ. Кӗмӗл волонтерсем темӗн те тума пӗлеҫҫӗ. Ырӑ ӗҫсем тума вӗрентеҫҫӗ, сывлӑха ҫирӗплетеҫҫӗ, сахал тупӑшлӑ тата нумай ачаллӑ ҫемьесене пулӑшаҫҫӗ тата ытти те. Красноармейски районӗнчи Елизавета Соляренко та 2017 ҫултанпах ҫак ретре. Пӗрремӗш хут эп пулнӑ чемпионат мира по вольной борьбе среди женщин. Ҫавӑнта волонтером пулнӑ. Кайран унтан вара спорт енӗпе волонтером пулнӑ. Йывӑҫсем лартассипе, ҫынсене пулӑшассипе. Халӗ эп ӗҫлетӗп Чебдоброра ҫынсене япаласем паратпӑр. Кӗмӗл чунлисен пӗр минут та ӗҫсӗр лармаҫҫӗ. Шупашкар районӗнчи Лидия Тукмакова малтан сывлӑха ҫирӗплетессипе тимлекен клуба ҫӳренӗ. Халӗ вара ют чӗлхе вӗренет. Йӗри-тавра халь пурте питӗ нумай английский сӑмахсем. Магазина каян чай ҫине те английский black унта мӗнле green. Ҫавна пӗлмелле хӗмӗле чей илеп английскипе ҫырса хунӑ. Мана темле обидно пулса карӗ пек. Мӗншӗн я пӗлместпӗр эпир те. Пӗлмелле вӗсене халь те. Рекламӑсем те мӗн чухлӗ ҫырса хунӑ английский мӗне чӗлхепе. Вара тытӑнтӑмӑр ҫавна вӗренме тӑрӑшсах. Республикӑра паян тӑнлавсем шуралнӑ кӗмӗл чунлӑ волонтерсем ултҫӗрӗн. Вӗсем кирек хӑш самантра та кирек кама та пулӑшу пама тӑрӑшаҫҫӗ. Апла пулсан вӗсем пурте хисепе тивӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Милена Алексеева, Игорь Зверев.